Mayor MMK, nagpakadan ka digiti vendor iti tiyendaan tilawag. Detalye ka dati na nakamat report tinutukan ni Idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Upat nga daw sakbay iti ipapanaw iti takem nilawag Mayor Michael Marcos Kion nagpakadan karitay vendors ken empleyado iti Lawag City Commercial Complex. Makita nga naisang ti Mayor ngem emotional met iti vendor nga napan kinasarita inkalkagom iti Mayor nga tinapan nagisasarita iti mo dugon taway karitay empleyado ken kasama iti vendor nga nang suportar bayt iti ining mataweng nga administrasyon na. Kuna ti Mayor napataglaunay iti paningtet importansya iti vendor kapag tumultulong para palang iti ekonomiya iti asyudad iti Lawag in balakad na kadagitoy kasi nuntuman iti sumorno nga mangimanaher iti tiyendaan ken nagturay iti Lawag City ket suportaran da para palang iti pagsiatan iti Lawag City. Kuna ti Mayor amin digito bambana ket tasken nga remedyo na iti napakada tugod sa tabintas iti panag-exit nan iti turay iti asyudad iti Lawag. Malagit nga iti naparabas nga kagni celebration in baga ti Mayor ken pagsana panagyaman na kadagiti o kadagiti umili nga suportaran iti panagbalin nakas Mayor iti dua nga termino. So I just want to thank all of our Kailian. I want to thank all the people that I've worked with. I've worked with many different sectors of society, and we've all worked very hard together for the benefit of the people of Lawag. Thank you. Yeah, what's your plan after Lawag? What's my plan after Lawag? No comment. No comment. I will just relax muna. Kuna ti Mayor kasang nga pumanaw iti Ilocos Norte, nudig iti Agdalena at data iti buot lugar dan ti Riknana at dan iti Lawag City. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.